Halo YouTuber Aceh. Assalamualaikum. Wahaba. Bak video kali nyoe, geutanyoe akan tabahai teuntang ureuëng-ureuëng nyang teungoh gét viral di Aceh. Geutanyoe akan tabahai teuntang ureuëng-ureuëng nyang teungoh gét viral di Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh gét viral di Aceh nyoe hana kamoe nilai dari segi gét ngon hana gét. Akan teutapi, nyang kamoe kalon adalah ureuëng nyan teungoh sangat-sangat viral. Masalah gét ngon hana gét, biarlah netizen nyang meunilai. Berikut jih nam droe ureuëng Aceh nyang teungoh gét viral lawét nyoe versi Aceh Lovers. Tapi sigohlom jih, bék tuwoe neu-like video nyoe, bék tuwoe neu-subscribe channel nyoe, bék tuwoe neubagikan video nyoe. Lumbôi nam, Imran Pasé. Imran Pasé adalah sidroe ureuëng mantan kombatan GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Imran Pasé lam padub-padub masa lawét nyoe viral karena video-video gobnyan nyang geu-upload bak Facebook. Video-video gobnyan nyang geu-upload bak Facebook mengundang kontroversi. Na nyang setuju ngon Imran Pasé, ramé cit nyang tungak. Lumbôi limong, Cut Buloh. Cut Buloh meurupakan sidroe ureuëng inong nyang teungoh gét viral di Aceh lawét nyoe. Kiban han teuma, video gobnyan nyang gobnyan upload bak Facebook, bak Instagram dan bak YouTube cukup lucu-lucu dan aneh-aneh serta menarik hati netizen. Sehingga video gobnyan dibagikan lé gob, dicok lé gob di-upload bak YouTube gob, bak Facebook gob dan bak Instagram gob, sehingga gobnyan pun menjadi viral. Lumbôi peuet, Bang Budi atau Bang Budiman. Bang Budi juga merupakan ureuëng Aceh nyang teungoh gét viral that lawét nyoe. Phon viral gobnyan adalah gara-gara video meukat u muda. Karena gobnyan lucu dan geupeugah haba sigoe sapeue sehingga ureuëng nyang deungoe pun meunang. Video gobnyan viral laju-laju, dibagikan lé ureuëng, dinonton lé ureuëng cukup that le-le. Sehingga ramé ureuëng nyang jak wawancara gobnyan. Bahkan Teuku Mail sendiri pernah jiundang gobnyan bak acara podcast jih. Oleh karena saboh video meukat u muda, gobnyan pun menjadi viral di dunia maya. Lumbôi lhée, Abu Syik ureuëng gasien atau nyang nan asli jih Musliadi. Abu Syik ureuëng gasien nyoe adalah sidroe imigran asal Aceh nyang jinoe teungoh na di nanggroe Kanada. Abu Syik ureuëng gasien menjadi viral karena video-video beliau nyan nyang di-upload bak Facebook, nyang video-video jih dihina pemerintah-pemerintah di Aceh, politik-politikus di Aceh, dan nyang paling parah, di jih dihina ulama-ulama di Aceh. Oleh karena nyan, Abu Syik ureuëng gasien menjadi viral. Akan teutapi, viralnya Abu Syik ureuëng gasien karena ramé ureuëng nyang benci keu jih, kon ramé ureuëng nyang galak dan sayang keu jih. Meunyoe viral gara-gara ramé nyang benci keu jih, saban cit lagée viral Fir'aun. Karena Abu Syik ureuëng gasien ka viral bak dihina-hina politikus-politikus di Aceh dan ulama-ulama di Aceh, sehingga timbul video-video ureuëng laén nyang bantah haba daripada Abu Syik ureuëng gasien tersebut. Bahkan, padub-padub boh video nyang dipeuteubiet lé Imran Pasé untuk dibantah haba Abu Syik ureuëng gasien. Dan na ureuëng-ureuëng laén lom nyang bantah haba daripada Abu Syik ureuëng gasien nyan. Aléh pakon pih, aléh peue ilhab, aléh peue pungo di Abu Syik ureuëng gasien, ka tinggai idéh di Kanada, kemudian teridéh dihina-hina masyarakat Aceh di sinoe, dihina-hina ulama Aceh nyang na di sinoe, dicaci-caci politikus di Aceh nyang na di sinoe. Aléh entah droe jih ureuëng mulia that, aléh putra ka na manfaat keu Aceh, nyan pih hana tateupeue. Lumbôi dua, Abia Jeunieb. Nyang nama leungkap gobnyan adalah Muhammad Yusuf. Gobnyan merupakan sidroe mubaligh ataupun pendakwah, juga merupakan ulama muda nyang teungoh viral lawét nyoe karena video-video dakwah gobnyan dan video ceramah-ceramah gobnyan nyang cukup that menarik até ureuëng. Sehingga gobnyan pun padat jadwal untuk jak dakwah dan jak ceramah rata pelosok, rata daerah. Abia Jeunieb adalah sidroe mubaligh ataupun sidroe pendakwah nyang merupakan lulusan daripada Dayah Mudi Mesra Samalanga. Beliau lawét nyoe juga teungoh tangkoh that-that ataupun teungoh gigih that-that geupeurjuangkan keu aneuëk-aneuëk yatim, serta geubantu geubangun rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng nyang hana mampu ataupun nyang hana gét rumoh ataupun rumoh rehab lewat program BMU. Semoga saja kebaikan hati gobnyan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon nyoe meunan rakan-rakan? Lumbôi sa, Nisfun Nahar. Nisfun Nahar nyoe adalah sidroe putra Aceh nyang teungoh viral cit lawét nyoe, that that-that viral neukira laju. Bahkan sampai trok u tingkat nasional, sampai trok u tingkat internasional pun viral Nisfun Nahar nyoe. Nisfun Nahar nyoe viral karena lagu gobnyan, yaitu teuntang beudôh watée ka sahur. Lagu-lagu gobnyan nyoe sehingga dinonton lé ureuëng, dibagikan lé ureuëng, bahkan di-copy paste lé ureuëng laén sampai trok artis-artis nasional. Di antara artis-artis nasional nyang di-cover lagu daripada Nisfun Nahar ataupun lagu Beudôh Watée Ka Sahur, yaitu Syakir Daulay, dan na lom ureuëng-ureuëng laén ataupun artis-artis nyang laén nyang jak kheun-kheun lagu daripada Nisfun Nahar tersebut. Maka oleh karenanya Nisfun Nahar pun menjadi viral, sehingga dihubungi di berbagai macam televisi untuk diwawancara. Bahkan lé artis-artis ternama dihubungi jih untuk diajak wawancara. Video Beudôh Watée Ka Sahur nyan ataupun video Hai Ibu Bapak nyan dinonton cukup that jai. Bahkan di antara video-video Aceh, sang nyan nyang cukup that jai awak nonton. Beureh cit aneuëk Aceh nyoe, le tampan, suara lagak, alheuh nyan viral lom. Kiban meunurot rakan-rakan? Oke, YouTuber Aceh nyan kheueh nam droe ureuëng di Aceh nyang teungoh viral lawét nyoe. Meunyoe na kureueng, neukomen bak kolom komentar. Meunyoe na peureulée tamah, neukomen bak kolom komentar. Sekian dilée, bék tuwoe neusubscribe channel nyoe karena akan na update sabe-sabe. Makin le neusubscribe, makin jimat ta-update. Sekian, wassalamualaikum.